Ya, Assalamualaikum dan selamat petang. Hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia, yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra. So hari ini kita ada satu kancil 660 overhaul. Cuma yang kita mau tekankan dan coba kita kongsi di sini macam mana kita nak adjust valve, sama ada valve intake ataupun exhaust secara mudah, yaitu hanya dua kali pusingan kita boleh pusing itu valve, kita boleh adjust. Kalau piston itu ada 8 pun 2 kali juga pusing. Kalau piston itu ada 16 biji pun sama juga 2 kali pusing. Bagaimanakah kaedah dia? Jadi kaedah ini disebut sebagai kaedah 2 pusingan lah. Ini nama sendirilah dan entah apa-apalah namanya dia. Tapi sebelum kita membahas bagaimanakah cara dia kita intake secara mudah, kita kena paham dulu. Untuk bagi mereka yang mungkin belum mengenali apa itu intake exhaust, apa itu intake, apa itu exhaust. Intake ini sejenis valve katup yang membenarkan udara masuk bercampur dengan minyak untuk kereta yang menggunakan petrol lah. Yang kedua valve exhaust. Dia kan valve itu ada 2. Satu exhaust. Exhaust ni adalah asap keluar. Jadi bila benda itu sudah dibakar, dia mesti mau keluar. Ada masuk, ada keluar. Macam kita makan mesti mau keluar, mau pergi buang air besar. Itu dia sudah makan, kita ada proses dia buang untuk menghasilkan tenaga. Begitu juga kendaraan, bakar petrol, lepas itu disembur oleh api menghasilkan tenaga. Tenaga pembakaran itu akan menolak piston. Piston itu akan menghasilkan tekanan ke crankshaft. Crankshaft pula akan memusingkan flywheel, dan flywheel tadi akan pusingkan gearbox, dan gearbox tadi akan memusingkan drive shaft, dan drive shaft tadi akan memusing itu tayar, dan seterusnya kereta itu akan berjalan. Jadi persoalan yang kita mau tekankan ialah bagaimanakah kita nak adjust valve tanpa buang masa, tanpa kita banyak kali pusing. Hanya 2 kali pusing saja. Kalau piston itu 4 macam Wira, tetap 2 kali pusing. Kalau kereta itu Iswara tetap 2 kali pusing. Jadi bagaimanakah caranya? Yang pertama sekali kita kena paham mana itu top dulu. Oke, sekarang ini kita sebelum merujuk kepada kendaraan di top mana, apa yang kita mau share di sini, ya? Kita mau share di sini bagaimana kedudukan kita adjust top dulu. So sekarang ini saya ada lakar. Sebelum itu saya minta maaf lah kalau tulisan tidak berapa cantik, ya. Banyak nyamuk pula nih. Oke, sekarang ini kita tengok kancil intake. Intake nih maksudnya udara masuk. Ini karburator, dia masuk di sini. Yang masuk di sini ada 2, yaitu petrol. Petrol masuk sini, udara masuk sini. So hasil campuran bahan udara dan petrol dia akan hantar ke buk pembakaran melalui intake valve. Inilah yang dicakap intake valve ini. Intake 1, 2, 3. Oke, macam mana kita tahu dia 1? Di mana-mana saya kereta yang ada timing belt, di mana puli dia sini, maka itulah dia punya apa istilahnya nih? Dia punya nomornya. Kalau timing belt itu di sini, inilah nomor 1 kawasan sini. Kalau timing belt itu di sini, ini dikira nomor 1. Kalau dia timing belt di sini, ini bermula nomor 1. Jadi intake nomor 1, 1, 2, 3 sebab 3 piston. Exhaust 1, 2, 3. Jadi inilah dia punya exhaust asap keluar. Ini minyak masuk dan udara hasil campuran daripada karburator yang buat kerja berdasarkan rasio yang telah ditetapkan, dan setelah dibakar dia akan keluar asap di sini. Asap ini kita akan mungkin ada minta maaf saya kepada mereka yang sudah biasa, tetapi mungkin ada yang cuba nak belajar sikit. Kita bukan pandai lah. Ini valve. Sekarang kita tengok ini valve. Ini kita valve ini valve exhaust. Intake dia besar sikit. Exhaust. Ini intake. Ini exhaust. So ini akan membenarkan udara dengan petrol masuk di sini. Jadi ini pula setelah dibakar di buk pembakaran, dia akan keluarkan asap. Ini pun akan keluar masuk. So persoalan dia sekarang kita bukan bahas cara kerja apa, kita mau bahas di sini lebih lanjut tentang bagaimana kita nak adjust itu valve. Sebab valve ni tidak boleh adjust sama rata. Dia ada ketikanya dia top, ada ketikanya dia top masih proses tenaga, maksudnya bakar, ada satu lagi asap sudah keluar, ada satu lagi on the way nak bakar. So valve ini tidak sama. So sekarang ini kita buat penggambaran bagaimanakah cara adjust valve yang betul. Yang mudah lah bagi saya. Ini sekarang timing belt. Ini valve nomor 1, 2, nampak sini ya? 3. Tengok sini 1, 2, 3. Ini exhaust valve 1, 2, 3. Betul. So kita pusingan pertama kita mesti pastikan dia top. Ketika keadaan top, yang kita adjust untuk top pertama ialah nomor 1 dan nomor 3. Maknanya ketika keadaan top nomor 1 dan nomor 3.
Okey, dan juga bagian exhaust nomor 1 dan nomor 2. 1 dan 2. Okey, ini ketika pusingan keadaan top kereta. Nah, macam mana kita mau dia top? Dia ada marking. Kan kita sini ada marking. Untuk kenderaan dia kita ada marking. Macam ini contohnya titik di sini. Nah, kita akan marking lah. Kalau kereta puli kancil, contohnya dia ada marking, kita ikutlah marking sini. Contoh. Okey. Sekarang kena ingat tak? Untuk pusingan pertama yang saya marking ni 1, 2, 3. Kita kena eja 1, 2 untuk exhaust. Okey. Sekarang kita akan ke sana. Saya sudah tulis ini pusingan pertama, yaitu dalam keadaan top, pastikan dalam keadaan top. Top maksudnya piston berada di kedudukan atas, TDC, titik mati atas. Lepas tu barulah kita adjust valve intake 1 dan 3, 1 dan 3. Lepas tu exhaust 1 dan 2, exhaust 1 dan 2. Okey, saya ulang di sini pula yang realnya. Intake 1 dan 3, betul lah? 1 dan 3, 1 dan 3. Ini kedua, exhaust pula 1 dan 2. Ini 2. Maknanya ketika dalam keadaan top, ya top ni, top maksudnya dalam keadaan top 1, 2, 1, 3 intake, 1, 2 exhaust. Pusing. So kita punya adjust macam mana? Sebelum kita adjust ini barang, kita kena pastikan keadaan top dulu. Jadi top tu macam mana mau tahu, nanti kita akan ajar. Okey, sekarang ini kita tengok. Setelah pusingan pertama kita sudah adjust ni, yang saya hitam-hitam ni, inilah yang kita adjust pusingan pertama, yaitu dalam keadaan top. Setelah itu kita pusing lagi satu round kedua, inilah yang X ni, 2 dan 3 sahaja. Ini yang kita tidak adjust tadi, 2 intake 2 dan 3, intake 2 dan exhaust 3. So ini kita akan adjust pusingan kedua. Okey, jom kita akan ke sana. Kita bawa ni kertas sekali. Okey, sekarang ini kita dah pusing. Okey, persoalan yang paling penting ketika kita adjust di sini, ya, ialah bagaimana kita tahu kereta tu dalam keadaan top. Okey, yang pertama, kereta yang dalam keadaan, kita mau tahu dalam keadaan top, ada kalau kita housing belum masuk, ada dia punya gigi di dalam sini. Coba kameramen pusing sini. Kameramen pusing sini, ya. Okey, pusing sini. Okey, di titik sini ada marking, ini ada tanda sini ada marking, kita sudah tutup cover, dan di bawah ni puli dia ada juga marking di bawah sini. Tapi oleh kerana sudah tertutup tidak apa. Ada cara lagi untuk mengenali mana top. Yang di bawah coba nampak ni kameramen. Ini top. Nampak ya? Satu, ini titik ni, ini ada titik ni bekas ada lekuk ni, dia marking dengan segitiga. Segitiga ni, nampak ni yang segitiga ni, boleh nampak? Ni. Ni. Nampak pen saya? Ni nampak bentuk segitiga ya, boleh nampak? Dia memang orang matching ini dengan bentuk segitiga ujung ni. Ujung ni dengan ujung ni dia top. Kalau dia lurus dengan ini dengan ujung sini, makanya top lah tu. Itu cara pertama. Ini garisan ini kita liquid supaya lagi nampak dengan ada nampak segitiga ni. Segitiga ni lah bucu-bucu dia akan menghala ke bagian luka ni. Yang titik dia. Itu top. Itu cara kedua. Kalau anda dapat luruskan sebab sempit ni kancil, cara kedua untuk mengenal pasti dia top ialah kita tengok piston nomor 1. Okey. Kita tengok piston nomor 1. Okey, dia keadaan top. Coba kameramen tengok lubang sini. Buka spark plug. Kalau tidak yakin lagi lurus, buka spark plug, keadaan dia top. Piston mesti berada dalam keadaan top. Nampak? Ni. Boleh nampak kameramen? Nampak lubang ni? Nampak itu piston? Siapa boleh nampak ni piston? Nampak lah? Piston tu. Belum saya lari. Itu piston. Itu piston nomor 1. Dia mesti dalam keadaan top. Ni. Kalau kita tutup pun tak boleh. Dia ada ni. Kalau yang sebelah ni, dia keadaan turun. Tu. Nampak ni? Piston dalam keadaan turun. Sama juga sebelah ni. Turun. Turun. Ini piston pun tak nampak. Yang ini tidak boleh. Kita cucuk je sampai sini saja. Ni sangkut. Itu top. Dalam keadaan top. Tetapi accuracy ataupun tidak, ada cara ketiga. Ini cara kedua. Cara pertama, marking daripada puli sini, main puli dengan badan dia yang segitiga. Cara kedua, tengok piston di sini top ke tiga. Tidak. Kalau piston sudah naik, itulah top dia. Cara berapa? 3. Cara ketiga, kita tengok ini distributor ni. Bila dia center ni garisan ni pun, kalau kita tak yakin lagi, ini center ni, tak nampak garisan ni. Ada dua kan distributor, satu yang tiada garisan, yang ada garisan. Okey, kalau dia top, pusingan pertama top ni, inilah garisan dia mesti di atas. Tak yakin lagi, betul kan ini tidak top? Okey, kita masuk yang paling accuracy adalah yang ini saya mau tunjuk. Ini paling accurate lah. So ini kita tidak ada titik, kita mengagak saja. Sana ada makin tapi sempit. Sini pun mungkin kita tahu dia naik top, tapi mungkin dia lari berapa mm sikit. Tapi yang ini yang paling penting. Jom kameramen masuk di lubang ni.
Oke, semua kereta kancil dia ada satu getah duduk sini. Getah ini pelindung untuk kita cari marking top dia. Ini contoh saya sudah buka. Oke, sekarang ini kita sudah buka dia. Oke. Nah, ini ada getah di sini. Getah ini kita cabut. Kita cabut getah nih. Oke, kita cabut nih getah. Nah, ini cabut nih getah. Ini cabut nih getah. Oke. Nah, ini getah kita akan nampak perasan tak yang oke, di dalam ni kita mau cari top ni penting ya, sebab salah kita membuat penilaian top, hancur kereta ejasnya, sia-sia kita ejas. Oke, nampak ni titik kosong ni, nampak titik ni. Kosong ni, nampak ni bintik-bintik hitam ni, ini lubang ni, lompat ni. Nampak lubang lah? Oke. Nampak lubang ni dengan titik garisan kosong. Nampak ni angka kosong? Dia mesti kosong ni dengan ini lurus. Lurus. Ini kosong, nampak? Saya kasih lari dari tangan saya punya ni. Oke, kosong ni, nampak? Ini kosong dengan nomor kosong ni lurus. Titik kosong di flywheel dengan cover zinc di enjin ni mesti lurus. Nampak titik dua? Sekali lagi saya cakap. Oke, titik ni, ini titik ni, ini titik. Oke, titik yang ini. Oke. Titik yang lubang ni lurus dengan nilai kosong di sini. Nampak kosong ni lurus ni, garisan kosong ni, nomor kosong ni dia mesti lurus dengan lubang ni. Lurus. Nampak? Itulah yang accuracy paling tepat. Yang lain tu kita boleh agak-agak, ini lurus garisan. Oke. Jadi setelah kita dapat top, itu yang keberapa untuk mengenal pasti top accuracy-nya? Yang keempat. Yang kelima, kalau tidak yakin lagi, senang saja. Ini kita pegang. Ini coba yang kelima, kalau kita ini, tapi ini pun sudah cukup sebenarnya. Kita tengok, dia ada free. Nampak? Nampak dia ada free. Ini yang kelima caranya mau tahu dia top ini ada free. Piston nomor 1 kan 1, 2. Nampak? 1 piston dengan 3. Kalau dia top mesti ini 1 dengan 3, 1 dengan 3 mesti ada free. 1, 3. Ini 1 exhaust, 1, 2 ada free ya Pak. Ada bunyi. Itu menunjukkan top sudah. Tapi sebenarnya yang paling penting tadi itulah flywheel dengan kosong ya. Begitu. Muka saya janganlah flash silau. Oke, jom sini. Oke, yang penting sekarang ini di sini boleh flash. Oke. Jadi sekarang ini ada 5 cara untuk menentukan dia top. Yang pertama sekali, saya ulang balik sebab mungkin ada yang tidak berapa tangkap ataupun suara saya terlalu besar kali pecah speaker. Oke, 1, puli di sini dia ada garisan. Sebab ini saya sudah liquita, tak nampak di parit ini ada parit 1, 2 ada segitiga di sini di box dia, di kabo dia. Itu cara kedua. Cara ketiga kita mau top ialah piston berada di kedudukan atas. Nampak ni? Kalau kameramen saya ulang lagi sebab benda ini perlu diulang-ulang sebab kita bukan semuanya mungkin paham, mungkin ada juga yang mau belajar. So kita tengok sini top dia ni. Nampak ni? Top nampak top dia? Nampak lubang tu? Lubang ni dia tahu kita masuk macam mana skru pun dia tidak boleh. Kalau yang di bawah ni dia down, turun di bawah jauh. Kita boleh tolak ini, kita boleh turun bawah tolak. Oke, setelah itu kita tahu dia top, kalau kita akan adjust. Oke, kita adjust macam mana? Oke, sekarang pembantu mekanik kita ada ikutkan di sini, kita adjust nih, ikut nomor 1 dan 3. Kita akan adjust 1 dan 3 dulu. Oke. Intake kalau saya 10. Kalau ikut betul-betul, mari kameramen sini dia sudah tulis. Coba kasih ini 025 mm intake exhaust 30. Tapi ini ketika kereta itu baru, ini kan ada sudah luka tanduk dia dan ketika panas. Tapi kita adjust sekarang 10 15. Oke, semua tengok 10. 10. Coba kameramen kasih silau dia. Kasih besar. Oke, 10 nampak? 10 Ini pila gas ini 10 kosong. Nampak? 10. Nampak? 10 ini 10. 15 ni mm lah. 0.15 mm. Nampak? Ini exhaust, ini intake. So kita akan adjust intake 10 mm. 10 mm nampak? Kameramen nampak? Nampak? 10 mm 10 ni 0.10. Nampak? Nampak? Oke, ini untuk intake kita adjust dan 015. Oke, coba kita akan buat dummy-dummy. Sebenarnya benda ini sudah di adjust, tapi kita buat dummy-dummy untuk memudahkan lebih paham. Oke, sekarang kita sudah cakap 1 dan 3 adjust untuk ketika top. Oke, 1 dan 3. Kameramen masuk sini tengok. Cara adjust dia, yang pertama kita masuk gigi dia 10. Oke, longgarkan dahulu ini. Oke, pertama ini contoh mana 12. Oke, kita masuk gini. Oke, sekarang masukkan. Oke, kameramen, contoh lah ini kita sudah ketatkan. Kita masuk begini, kita buka nih. Ini contoh kita kasih longgar. Contoh lah kita longgarkan. Ini kita longgarkan macam ni. Oke, kalau kita longgarkan begini boleh. Kita longgarkan, kita pusing. Oke, kita masukkan ini 10 mm. 10 mm kita masuk begini.
Oke, baru kita pusing, kita longgarkan dulu nut besar 12 nih. Baru kita pusing yang nut tengah nih pakai screwdriver. Kita ketatkan dia. Sampai kita rasa, jangan terlalu ketat lah. Kita rasa begini sudah. Tidak. Oke. Yang penting bila kita adjust nih barang, dia ada gigit-gigitan begini ya. Nggak boleh yang begini kalau kita longgar betul. Contoh lah, ini kita kasih longgar yang tengah. Ini yang penting kita mau si adjust dia, ini yang tengah nih. Yang ini hanya ikat lock. Ini kita adjust. Tidak boleh longgar begini. Dia mesti macam ni. Kita adjust sikit. Adjust dia pelan-pelan. Oke. Kita pelan-pelan. Oke. Contoh begini. Dia mesti begini. Sudah dia fit begini, dia boleh gigit. Ini longgar betul, kita tegoyang tadi. Oke. Try. Kayak ginilah. Oke. Contoh gini. Ini pilih, ini cara dia. Oke, setelah sudah sampai begitu, kita masukkan, jangan gerak. Oke, kita kameramen pasang sini. Oke, kita pasang begini. Masukkan ini dulu. Ini jangan gerak. Ini kita kunci tangan kita. Kita masuk nih. Oke, gini tahan, jangan goyang. Saat kita goyang nanti lari dia punya marking. Contoh. Kita pusing dulu pakai tangan kalau perlu. Oke. Kita masukkan pakai tangan dulu. Oke, ini kita tahan dia. Jadi kalau kita risau, kena selalu lah buat begini. Dia jepit sudah, dia boleh tahan. Oke, sudah tahan begitu. Ini kena lock sebelum kita ketatkan. So kita lock begini. Oke. Tahan, ini tahan, ini tahan, ini tangan kiri tahan. Tahan supaya itu pin tengah itu tidak lari. Tahan ke arah berlawanan. Ini kita tarik ke arah jam. Yang ini lawan jam nih. Yang ini lawan arah jam. Oke, kita agak kita agak macam agak-agak lah, jangan terlalu kuat juga. Oke. Setelah itu kita coba lagi, betul kan tidak dia lari kan tidak? Oke, sekarang cara yang ngam, kita masukkan dia begini, dia boleh gigit. Nampak? Dia boleh begitu. Dia ada sangkut-sangkut. Tidak boleh kita tarik longgar. Kalau longgar maknanya lari sudah yang tengah-tengah nih. Jadi kita tarik gini. Ini satu saja kita akan buat. Yang lain itu sama saja caranya. Oke, yang penting kita kena ingat exhaust 1.5. Oke, 1.5. Oke. Sekarang kita akan suruh satu orang exhaust siap. Kita tengok sini. 1, oke, 3 tidak perlu adjust. Kita sudah adjust, betul kan tidak? Kita sudah adjust. Ini kan dami-dami untuk kita tunjuk. Oke, tengok. Ini pun ada longgar sedikit, tidak apa. Oke, boleh kita kameramen buat sini satu. Kameramen apa teknikal, tolong kasih buat macam tadi. Oke, masukkan di pillar gauge. Longgarkan dulu. Pelan-pelan. Oke, longgarkan. Oke. Paling bagus dialah ketika kita buat begini dia ada sangkut sedikit. Oke, masukkan screwdriver pelan-pelan, jangan terlalu ketat. Pusing sedikit. Hop. Tengok. Lagi ketat sedikit. Lagi sedikit. Stop, jangan pusing lagi. Alright, ngam, begini. Oke, boleh ketatkan. Masukkan, pelan-pelan tahan. Oke. Ini kena lock, jangan goyang, Oke, tahan, pasang kuda-kuda. Begitu. Mesti mau ketat sebab dia ketak. Nanti kalau terlampau rapat pun tidak boleh, nanti dia tidak bernapas, terlampau jarak pun dia bunyi bising. Oke, jadi kita untuk kepastian kita try masukkan balik. Kalau dia menggigit-gigit sedikit, oke lah. Kita masuk gini. Dia ada gigit. Jangan kita masuk dia longgar. Ini gigit dia. Gigit. Oke lah. So kita just ketatkan. Oke, sekarang kalau kita tengok kertas nih, 1, 3 sudah. 1, 3. Oke, satu exhaust lagi, exhaust ini. Oke, 1 dan 2 nih, 1 dan 2. Oke, exhaust. Try. Buka. Oke, kasih longgarkan dulu. Dia 15. So 15 ini masuk. Oke, coba try longgarkan. Kameramen, teknikal. Oke, kasih longgar dulu. Oke, longgar dulu. Oke, sudah longgar. Oke. Kasih longgar pakai tangan dulu, pusing biar dia jauh sedikit. Oke, baru masukkan adjust dia. Oke. Adjust sehingga dia fit. Kalau dia longgar, adjust sampai dia gigit. Kalau dia longgar betul tidak boleh, pusing sampai dia longgar, dia gigit. Lagi sampai dia menggigit. Lagi. Tak payah goyang-goyang, kita agak-agak setenaga. Coba. Coba, jangan gigit kah? Oke.
Oke, pusing dia pakai tangan yang nut nih. Kalau sudah sampai, oke, baru lock. Oke, tengok betul ke tidak? Jangan ditolak ini spring, coba. Ngam. Jangan dalam, tidak boleh. Ini mesti mau sentiasa 24 jam di sini. Sehingga kau kasih ketat. Begitu. Pasal ketika kau anu kena lock. Gitu. Ya. Oke, kita kasih ketat begini, saya yakin lagi. Buat lagi satu kali. Ini masih ada kurang lagi ya. Masih ada kurang, itu longgar. Tidak boleh, dia mesti menggigit. Kasih longgar balik. Kasih menggigit dia. Oke, hati-hati ya. Yang penting jangan ada loose lah. Pelan-pelan, hati-hati. Sebab ini barang kena tenang dan baru kita boleh buat kerja. Oke. Ini dia ikut dia dalam ni. Coba pusing dia. Oke, pergi dalam dulu. Oke, kita masuk ini. Oke, pusing. Tahan tu. Oh ya. Oke. Alright. Pusing lagi. Lagi. Oke, stop. Oke, tahan gitu. Tahan saja gitu. Oke, jangan dulu tarik. Tahan, jangan goyang. Siap, lepas. Ini terlalu kuat. Longgarkan sedikit. Dia punya cara, mesti longgarkan dia. Bila kita masuk gini, dia gigit. Dia ada gigit sedikit. Contohlah. Ini terlalu ketat pula. Kita longgarkan sedikit. Gitu. Dia longgar gini tak boleh. Tak boleh. Dia kena ada ketat sedikit. Tak boleh terlampau ni. Sedikit. Coba kita try ya. Ini gigit sedikit. Apa? Ini ada longgar sedikit. So, tak boleh. Jadi kita ketatkan gini. Sedikit lagi. Tak boleh. Kita kena adjust dia ngam-ngam. Sebab ini kereta kalau dia terlalu longgar, dia bising, tapi kuat pick up dia. Tapi kalau terlalu rapat pun tidak bernapas lagi dia, susah mau hidup. Jadi mesti mau ngam-ngam. Gitu. Oke ya? Sudah. Betul kan tidak? Right? Sebelum kita ketatkan nut yang di atas ini, lock dia, kita sentiasa main ini barang. Main. Kalau kita rasa dia gigit sangkut-sangkut, kita masuk pun dia jepit-jepit sudah. Oke. Gitu. Ini ketika sejuk, nanti ketika panas dia kembang lagi. Itu lain cerita lagi, nanti kita adjust lagi lah. 2 kali adjust nih. Ataupun ketika dia kasih running dulu dia, mungkin seminggu begitu kita adjust balik. Kalau dia masih bising. So sekarang kita akan, ini boleh sudah nih. Oke, boleh ketatkan, kameramen. Oke, ketatkan. Kameramen pula teknikal. Tolong. Oke, boleh sudah nih. Kasih tekan dia pelan-pelan gini. Jangan dia goyang ini. Kasih gini. Sikit-sikit aja. Jangan terlalu tekan. Gitu. Alright. Baru masukkan ya. Masukkan dulu. Alright. Pasang dulu sekejap ini. Pasang dulu ini. Pusing dulu pakai tangan. Tengok. Pusing dulu pakai tangan sambil tahan. Pusing dulu pakai tangan. Pusing dulu. Pusing pakai tangan dulu. Gitu. Lock dia pakai tangan dulu. Nanti finalize sudah mau kasih lock. Baru kita tahan dia. Oke. Alright, tarik. Coba tes lagi. Dia ada sangkut-sangkut kah? Inilah kalau sudah tua kereta, begitulah. Mesti dia ada sikit-sikit. Oke, ini bolehlah. Walaupun sebenarnya ini boleh. Dia ada sangkut-sangkut sudah. Boleh. Boleh sudah. Oke, yang penting nanti sudah anu semua, nanti kita akan. Oke. Satu exhaust, 1 dan 2. 2 ini lagi. Coba sekarang kita tengok. Ini. Ini ada longgar si kita. Jadi kita adjust dia. Dia mesti ada gigitan nih. Tidak boleh ada dia ada gigit sedikit sangkut. Oke, coba longgarkan. Alright. Oke. Masuk. Oke, ini kita masukkan nih. Alright, kasih di tengah dulu, kasih jarak sedikit supaya senang pusing. Oke, pasang. Kita tarik. Sekejap. Jangan goyang, tapi aku tarik dulu. Kita rasa pakai perasaan. Kalau ada sudah sangkut-sangkut, oke sudah. Coba pusing sedikit. Lagi. Oke, stop. Jangan terlalu kuat. Nanti susah kita mau tarik keluar. Dia begitu. Dia ada gigit sedikit. Gitu. Ini baru ngam. Oke. Setelah ngam, lock dia, pusing pakai tangan, tahan. Tahan dulu pakai tangan, lepas itu pusing. Alright, lepas itu kita lock. Oke, lagi kuat. Try lagi 1 kali, biar dia betul-betul kuat. Gitu.
Okey, pakai tenaga dalam. Okey, cukup. Okey, try lagi satu kali, betul ada sangkut tidak? Dia bolehlah. Ada sangkut-sangkut sikit. Maklumlah, mesti rokamnya ada makan sikit nih. Tapi tidak apa, yang penting dia ada sangkut, jangan dia longgar terus. Dia ada gigi-gigi gitu, okey. Dia sangkut, jangan kita tarik begini pun tidak sangkut. Itu maknanya jarak. Tidak ada guna kita guna 15 tapi ukuran tidak diikut. Gitu. Okey, jadi selesai sudah untuk pusingan pertama. 1 3 1 2. 1 3 1 2. 1 3 intake, 1 2 exhaust. So sekarang kita akan pusing untuk pusingan kedua. Untuk kita mendeteksi baki yang ini, yaitu 2 dan 3. 2 dan 3. Okey, kita akan pusing untuk adjust ni. Okey, sekarang top kita akan pusing. So untuk pusingan kali kedua, dia akan balik juga ke top pusingan marking tadi tu. Okey, marking sekarang ini kita tengok. Kameraman technical pusing satu round. Ini sekarang dia tengah pusing, tengah pusing. Sekarang dia akan jangan pusing tu, tangan saya terjepit. Ini nampak, ini dia akan balik kepala ini tapi satu pusingan 360 darjah. Okey, so sekarang pusing. Kita akan balik kembali kepada pusingan. Okey, ingat satu lubang dua kali piston naik. Piston pertama top, piston kedua itu buang asap sudah. Okey, dia akan balik ke titik top tu, bawah tu di puli. Pusingan kedua dia akan balik pada top juga 360 darjah, pusing semula. Okey. Langkahnya sama juga yang macam asal, cuma dia pusingan kedua nih. Okey, kita tengok juga di sini. Okey. Jelas Okey, nampak ni titik ini dia akan balik lagi satu round, betul? Nih, balik nih di gigi ni dia akan lurus dengan segitiga di kabel ni. Okey. Persoalan dia kena kalau dia sempit, betulkah tidak dia lurus? Okey, kita masuk pergi step kedua, yaitu piston pun tengah naik, tapi piston naik ketika ini dia dalam keadaan proses mau buang asap sudah ini. Ya, ini buang asap sudah ya. Dia naik. Okey, sebab itu bila dia naik dua-dua tidak boleh tekan bagian ini. Okey. Cara pertama di kabel, cara kedua dia top juga tapi top yang kedua. Cara ketiga balik kepada asal. Yaitu distributor akan menunjukkan yang tiada garisan pula. Yang tadi yang pusingan pertama ada garisan, betul. Nih, ini sekarang tiada garisan, betul dia di atas. Tapi yang paling accurate adalah nih flywheel dengan cover. Flywheel dengan cover dia mesti balik kepada kosong juga. Nampak? Kosong ni nampak titik ni kosong kosong. Nampak ni titik kosong flywheel, ni flywheel. Flywheel, ini flywheel ke titik kosong ni, macam kosong ni berlubang ni, bertembur ni, lurus dengan garisan kosong. Ni kosong ni, apa ni kosong ni? Kosong ni. Lurus lurus dengan garisan kosong ni dengan ini. Ini memang tidak akan lari lah. Ini memang insya-Allah dia 100%. Kalau yang ini kita tengok hanya sebagai rujukan awal saja, tapi dia tiada titik. Yang pasti dia ada pembeza lah. Okey, itu cara keempat. Cara kelima masih lagi tidak yakin, was-was. Untuk pusingan kedua ni apa sudah ini? Betulkah? Jadi kita pegang di sini. Untuk pusingan kedua ini kau tidak boleh tarik tau. Sebab tadi ke top pertama kita boleh goyang. So sekarang ini betulkah 2 dan 3 yang tinggal tersisa yang boleh kita pusing? Okey, ini tidak boleh. Ini pun tidak boleh, ini pun tidak boleh, ini pun tidak boleh. Ini 2 dan berapa? 2 1. Okey. 2 dan 3. Okey, 2 intake 2, betul dan exhaust 3. Nampak? Betul 2, yang lain mana boleh goyang. Ini pusingan kedua. Jadi yang kita boleh adjust pusingan kedua hanya intake nomor 2 dan juga exhaust nomor 3. Ini intake. Jadi tinggal 2 kita adjust. So maksudnya di sini untuk pusingan pertama ada 4 valve kita adjust. Ini dengan ini. Untuk pusingan kedua balik kepada titik juga yang tadi itu kabel dia. Ini. So sekarang kita akan adjust. So kita akan adjust macam tadi, yaitu 10 mm untuk pusingan kedua 10 mm. Intake nomor 2 dan nomor 3 tu saya tulis 2 10 mm 3 intake 2 nomor 3 exhaust. Okey, adjust. Okey, technical adjust. Okey, sekarang kita akan adjust.
Okey, sekarang kita akan adjust. Alright, longgarkan dahulu pada baru cari sampai dia sangkut 10 mm. Sampai dia fit, tarik. Kena ada gigit-gigit tidak boleh kita tarik licin dia. Sama aja bohong tu. Enggak ada gunanya itu 10 15. Ya, dia mesti ada gigitan. Itu kepala patukan tu mesti ada gigit-gigit, sangkut-sangkut. Kalau tidak sangkut licin dia adjust balik. Mungkin di situ 10 tapi kalau adjust macam 25 juga. Jadi sama juga bohong kalau tidak ikut dia punya grip. Jadi kalau cara tahu dia mau makan, dia akan sangkut-sangkut tu kau tarik keluar. Okey. Alright. Si kentak kencang. So kalau dia 3 piston kah 4 piston kan caranya 2 kali saya pusing. Semua valve kita boleh adjust. Yang penting piston nomor 1 itu mesti dalam top. Mesti mau tahu top dulu di mana. Itu penting. Sekarang ini kita sudah tahu pusingan kedua selepas top. Piston tu naik sana pun bukan sebab dia top, itu ketika piston membuang asap sudah. Itu pusingan kedua. Tapi markingnya yang paling penting ialah marking di flywheel dengan titik plate di blok engine. Okey, sekarang okey ada sangkut-sangkut? Ada sangkut caranya begitu, dia mesti ada gigit-gigit. Lepas tu sekarang piston nomor 2 lagi belum dengan 4. 2 sudah intake, 3 lagi ini, 3. Betul. Okey. Longgar, betul 15 kan? 15 pillar dia. Mana 15? Jangan 10, memanglah longgar. 15. Okey, cari dia 15. Okey, ini contoh. Ada longgar. Longgar adjust. Okey. Ya, ketika kita adjust valve ni, yang paling penting jangan kita bilang sudah adjust ini hari, besok tidak boleh adjust. Ini dia akan lari lagi. Ketika enjin panas, dia tidak sama tu, dia kembang tu besi sikit. Jadi ketika enjin panas, dia akan berubah. Mungkin kita akan tambah 10 atau 5. Macam contoh sekarang 10. Ketika enjin panas kita adjust, dia akan naik pergi 15. Yang 10 tadi, yang 15 tu dia kita tambah 5 pergi 20. Kita tidak dapat ikut balik standard dia, boleh juga. Tapi dia bising lah. Bising nampak ni, dia tulis 25 30. Boleh juga kita ikut. Tapi kita try guna yang rapat sikit supaya dia senyap. Maklumlah ada luka-luka sudah itu rokok am. So kita try. Pasal ini barang pasti akan berbunyi sedikit sebab rokok am ada makan sikit. Tapi tidak apa, kita ketatkan sikit. Jangan terlampau pit. Terlampau longgar dia akan bunyi tek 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 tek. Terlampau pit pula tidak bernapas, susah mau hidup. Jadi mesti ikut minimum standard. Minimum standard yang saya buat kalau kanci 10-15 ketika enjin sejuk. Okey? Okey, sekarang ini okey, kita tengok dia mesti ada sangkut sikit. Sudah sangkut sikit, baru kita boleh kasih lock sudah dia nut 12 tu. Tapi yang pin tengah tu screwdriver jangan tergerak. Tergerak dia longgar balik. Okey. Okey, tahan dia. Ini yang gunakan rokok amah. Kalau kereta sekarang tiada lagi begini, ni semua pakai SIM, automatic adjust. Contohnya Myvi, Viva, Avanza, kereta-kereta baru tiada. Ini hanya kereta-kereta model lama ataupun model-model yang dulu-dulu punya. Jadi kita mau ketat mesti betul-betul ketat. Alright. Okay, setelah kita ketat mesti mau sliding lagi. Takut nggak masa time kau tarik kuda-kudamu tu ada terlari sikit, longgar lagi balik. Okay, try lagi satu. Setelah ketat kan tarik sliding dia balik. Okay, ada sangkut? Ya. Sangkut. Okay, good. Alright, sangkut kah? Sangkut. Coba tengok kameraman, betul sangkut okay. Alright. So itu saja penggambaran. Ini duration dia mungkin agak panjang, so kita bagi detail. So yang paling penting sekarang ialah kameramen boleh tengok sini ya, boleh dapat tangkap kita tengok sini. Kameramen tengok, inilah keadaan dia. 1 dan 3 untuk 1 3 1 3, intake 1 3, exhaust 1 2. Ini saya tanda ni, itu pusingan pertama tok. Pusingan kedua, barulah kita adjust lagi saki-bakinya itu 2 dan 3. Okey, ini intake, ini exhaust. Boleh clear ya, insyaallah. Okey, itu saja penggambaran pada hari ini. Insyaallah semoga memberi manfaat. Kita adjust bal ni. Teknik ini saya rasa bolehlah mungkin mudah sedikit, iaitu hanya 2 kali pusing saja. Kalau piston kau 8 pun sama juga, 2 kali pusing juga. Yang penting kita mau tahu bila itu top dan bila lagi untuk pusingan kedua. Okey, itu saja perkongsian pada hari ini. Insyaallah semoga cara kita adjust bal ini memberi manfaat. Mudah-mudahan boleh membantu sedikit
sedikit sebanyak bagi mereka mungkin yang ingin cuba sendiri ataupun sekadar ilmiah ataupun knowledge, bolehlah kasih share-share dengan kawan-kawan kan. Jadi siapa yang belum subscribe channel ni, bolehlah kasih subscribe. Mana tahu kasih semangat lagi saya kan untuk kita berkongsi video yang lebih orang bilang lebih baik, ataupun mungkin lagi semangat saya untuk berkongsi yang lebih mencabar contohnya. Bukan kita pandai, tapi kita share apa yang baik. Semoga apa yang kita berikan pada orang ini juga boleh membantu orang-orang di luar sana, insyaallah. Okey, itu saja, sekian, assalamualaikum.